At y ffrocau hyfryd yma. Felly, fel o'n i'n sôn, lot o sioper stryd fawr, a'i gychwyn, mae gyda ni fan hyn ffrociau o Next. A fel i ni'n gweld, yr un ffabrig wedi ddefnyddio ar gyfer y ddwy, a mae gen nhw'n lyflu gyda'r lliwiau pastel yma sydd wedi bod mor ffasiynol i fod yn onest, dros y flwyddyn diwetha, ac yn barhau i fod a'r ffrog fach yma yn 16 pint, a'r ffrog i'r fam yn 20 pint, yn ffrogau hyfryd cotwm. Yr un ffabrig, fel o'n i'n sôn, ond ddim yr un steil. Na. Felly, ni'n gweld mae'r ffrog yma'n gweddi, bysach chi'n prynu'r ffrog yma fel arfer ar un peth gyda'r ffrog fach. Dyn nhw ddim union yr un peth, maen nhw'n fersiwn fach o'r ffrog y fam fel petai. Ac falle'n gweddi'n well i oedran arbennig, yn dyfe? Chos ambell i siop, mae dillad i ferched bach ifanc, sy'n ni'n meddwl byddwn ni ddim hyd yn oed yn gwisgo fe, heb sôn am roi i ferched. Mi oedd yn bach o faux pas i ferched bach i wisgo'r un pethau mam nhw. Yn erbyn hyn, mae'r steiliau sy'n ffasiynol. I ni wedi gweld lot o steiliau yn y siopau sydd yn ferchetedd iawn. Mae'r ffrocau i ni'n gwisgo hyd yn oed. Mae yna elfen bach ferched bach amdani nhw, yn enwedig y ffabrig. Mae dyn ni enghraifft eich nesaf, fyd yn dos? Kardashians crymych nawr. Kardashians crymych, fi'n licio reina. Ie, mam a merch Lowri ac Ella. Di maen nhw wrth i bodd yn... Wel, mae'r ddwy ohonyn nhw. Ni'n gwybod bod Lowri'n dwlu ar ei dillad a wastad yn ffasiynol. Lowri, blaen slaes Kim fan hyn yn cerdded. Ie, a mae'r ddwy fan hyn yn gwisgo dillad o Bowden, yn gwisgo tops o Bowden. Wrth gwrs, mae gwisgo top sydd yn yr un peth a merched. Mae yna lot i ddynion hefyd. I hwn ddim just yn mini-mi i fam a'r ferch. Mae yna steiliau ar gael. Pyjamas Nadolig. Pawb yn gwisgo'r un peth? Na'r peth, mae hwnna'n... Mae pawb yn y tŷ yn gorfod cael yr un pyjamas, yndyn nhw. A tad y mab, shorts nofio fyd. Mae'r un am boblogaidd adeg yma'r flwyddyn, yndi? Lot ohonyn nhw yn y siopau fel mae'n digwydd, os. Ond newn ni symud mlaen nawr i edrych ar y wisg nesaf sy'n dod o River Island. O, drycha. A mae hwn union yr un peth. Ti wedi dwlu hwnna, Mali, do, Mari? Does na ddim fersiwn llai, mae hwn yr un peth. Yn steil lyflu ac yn gweddi, wrth gwrs, mae'r steil yma'n eitha ifanc, felly mae i fam ifanc, ond mae'n hyfryd ac yn fargen. Ie, falle bach yn fyr yw'r shorts, dwi'n meddwl. 12 pint am hwn ar y sêl ar hyn o bryd. Hwna yn fargen. Felly mae'r un bach yn 2.20 sy'n fwy o Gwbl pris y fam, ie. Ond na gyn nhw'n lyflu yn wisg yn playsuit bach, felly fel ni'n gweld yn shorts bach, yn lyflu wisgo. A maen nhw'n amrywio o ran meintiau, wrth gwrs. Mae lot o'r rhain yn dechrau, felly tua oed 3. Ond fi'n credu bod yn ni lun bach o babi bach. Os ti'n iawn, Helen. Mae dyn ni fam a merch arall. Mae dyn ni Sara ac Alice fan hyn o Fryn Aman yn edrych yn hyfryd yn ei ffrogau. Ffrogau gwyrdd fan hyn a polka dots os dwi'n iawn. A dots bach gwyn. Ie, eto yn ffabrig sy'n gweddi i'r fam ac i'r ferch ac yn babi bach fel gyda'i mam. So mae hwnna'n lyflu. Mae cael y fersiwn bach na ohonoch chi, wrth gwrs, yn lyflu yn diwem. A dyna'r peth am yr holl seiliau yma. Amser i brynu os nhw'n y sêl am y pris. Ie, bargen. A Alice a Sara fyna'n debyg i steil y ffrog olaf fan hyn nawr. Ydy. Rhyw fath o tea dress bach, ydw e? Yn union, ie, mae'r tea dresses. Ni wedi gweld nhw, fi wedi sôn amdanyn nhw ar y rhaglen nifer tro. Fi'n joio tea dress bach. Mae yna rhywbeth clasurol amdanyn nhw, chi'n gallu tynnu nhw mas o chwadro b'n haf ar ôl y nesaf. A mae hon, fi'n wrth y modd ar ffrog yma o Marks & Spencer, na gywi'n lyflu, yn 45 pint, ffabrig hyfryd, ac wrth gwrs yn ffabrig byddai'n gweithio mewn lot o wahanol mathau o ddillad. Felly mae'n hyfryd yn y ffrog fach yma gyda'r llawes, puff sleeve a'r un peth. Eto yn fersiwn tebyg, ond nid yr un ffrog. A mae'r ffrog i'r fam yn 45 pint a'r un fach yn 8 pint ar hugen. Ond fi'n credu mae'r ffrogau mae gyd yn bethau sydd yn edrych yn neis ar ben ei hunain, byddech chi'n mynd mewn. Falle bys ti'n prynu ffroc bach i dy ferch fach ti. Os yw'n rhywbeth chi'r un peth eto. Dim ar hyn o bryd. Ona fe, bach o sbrydolydd fan hyn. Mae'n dechrau cerdded nawr, felly ti'n beth ti'n rhoi dillad, falle ar blentyn sy'n cerdded, falle bydd ffroc fach, pwy o oer. Mae'r seiliau newid. Fi ffili aros y gweud y gwir. Mae gymaint mwy o ddewis i ferched, mae rai fi weid, fel mam i fechgyn hefyd. Mae yna lot mwy o ymrywiaeth. A sgidiau bach neis hefyd. Mae gwisgo sgidiau yr un peth a mam a merch yn gwisgo yr un peth. Yn rhywbeth i ni'n gweld yn eitha aml, enwedig gyda brandiau mawr. Ond mae dyn ni lot o sandalau fan hyn a
amrywiaeth ar gael yn y siopau mewn lot o steiliau a Digon o ddewis.